Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing. Dah ruă ruai dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn anai dơi ah, đưm đă ră hlâo dih, nư ƀu rơnŭk Yuan ka trŭn pơ ta. Chính quyền Hà Nội nư ka ƀu trŭn ôh pơ ta. Anŭn lŏn ta rơngai dlai ta mơak, ană čư̆ čan ta pă ta kiăng nao. Nao pă čư̆, nao pơ ia. Nao čroh noh tơlơi buih ƀơ̆ng, tơnah hlô mơnơ̆ng. Samơ̆ tơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, djăp blan. Hơnai lĕ ñu ƀu wai tui ta ƀuh kơ kơnai Yuan hơnai lĕ. 2022, 2023 anai lĕ ta ƀuh, ñu wai kơ ană ƀôn sang yơh. Kiăng tui tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu hiư̆m pă, ñu wai guai dih ñu wai, ñu yua biên giới. Huĭ arăng xâm lược, xâm lăng, anŭn yơh. Hơnai ƀu hmâo tah, hơnai luật kơ đảng cộng sản hơnai lĕ hiư̆m pă. Cưỡng chế, áp bức, đàn áp người dân, yua ta ƀuh. Yua anŭn hơnai tui ih ƀuh kơ ană djăp tring djăp anih anŭn, ih ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ih pơmĭn, đĭ piar mơ̆ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp dơi. Tui hăng Yuan dŏ ngă anai ih ƀuh. Tui hăng kâo ƀuh anai, ană ƀôn sang ta ƀu thâo, thâo đĭ kơ yar. Ƀu thâo đĭ kơ yar anŭn. Yua kâo hrăm mrâo anai mơ̆, kâo ƀuh abih bang hơdră Yuan ngă ƀơi plơi pla ƀôn sang ta dih. Anŭn ƀôn sang arăng lĕ ƀing bộ đội, dah ƀing công an, dah ƀing anŭn bộ đội ƀôn văn phòng ấy. Ñu hmâo ranh giới yua kơ Campuchia anai. Ñu wai biên giới dih ñu. Ranh giới anai, đường 9 năm Lào ta anai, arăng eo đao ấy. Jrai ta eo đưm lĕ, đường 9 mét, 8 mét ñu lĕ ta eo đao. Đưm Lào dih, lĕ ranh giới anai. Dih kơ ñu dih, kơ miền Bắc dih, ranh giới kơ Trung Quốc ấy. Ta lĕ. Anŭn dih. Mơ̆ anŭn arăng mă ană ƀôn sang anŭn ngă bộ đội, dah ngă anŭn tơhan, arăng gak ranh giới dih. Anai ƀu hmâo ôh ƀơi dih. Ƀu tơƀuh yua gak tơ arăng dih. Mŭt ană plơi pla ƀôn sang anŭn. Anŭn ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang lĕ. Ƀôn sang mă. Đĭ dih ƀơi klŏng lan anai čơkăn mă anai, thu anai. Đa phak 5 triệu, đa 3 triệu dih. Ƀôn sang ƀu hmâo mơ̆ prăk đa thu mă kơ wet kơ, đa thu kơ chứng minh kơ đa. Brơi wĭt dih đa. Kơ lĕ ƀôn sang tơmâo anŭn. Yua hlâo, đa dih anŭn mă anŭn, ƀu hmâo chứng minh djă ba anŭn, yua pơ hlâo yơh dih. Pơ čah mă, tơ̆ng anŭn mơ̆ čah mă. Mơ̆ đưm đă ră hlâo dih, yua ta dih, yua brơi, yua ruă ruai. Tui hăng kâo ƀuh kâo hrăm mrâo anai kâo ƀuh Yuan ngă kơ ană Jrai ƀai đa. Ƀuh tơlơi mơta hlâo. Ruă pran jua pơthâo anŭn ngă, thâo anŭn jing. Hrăp laih anŭn tơlơi ƀing đaŏ čăm biêng anŭn, anŭn ƀing ƀăt wa khua mơduôn pơtô tơlơi đaŏ anŭn. Anŭn yơh. Pơ ƀing ƀu đaŏ kơ. Mơ̆ tŭ yua ta ñu lĕ hrơi lĕ đaŏ, Jrai đoàn kết, Hà Nội an ninh ñu lĕ. Anŭn chống đối nhà nước ñu lĕ. Samơ̆ ta kơ tơmâo bruă anŭn ôh. Pơ ƀôn sang tơmâo đaŏ anŭn. Ayă ƀôn sang čah mă krĕ, tĕo mă mơ̆. Mă mơi. Krư̆ mơ̆, mơi mơ̆. Yua mă, tơlơi ƀu hmâo bằng chứng. Ƀu yua mă yua tăm dah đĭ. Mă yua ƀôn lan kơ. Phak kơ 48 triệu. Nói có sách mách có chứng anai. Bằng chứng sống, bằng chứng sống anŭn. Ta ƀuh. Pơ anŭn ñu phak kơ 48 triệu. Tơm kơ tơmâo prăk 48 triệu, brơi 46 triệu, dŏ nao 2 triệu. Ñu lĕ brơi yơh mă ngă, brơi yơh mă ngă. Tơlơi prăk dua 2 triệu anŭn hĭ ngă tơ. Ñu tơ ta hmâo đang, hmâo lui anŭn lĕ. Samơ̆ kơ dŏ lui anŭn. Dia kơ ngă tơ̆ng mơ̆ dia. Ƀing cộng sản anŭn mơ̆, ƀu lĕ lah, ƀu pi yơh, tơlơi ñu ngă. Pơ ƀôn sang anŭn, đa anŭn čŏk ngui ƀôn anai ƀôn dih, kŏng khĕ mơ̆n anŭn. Pơ Yuan ñu dih ƀu kŏng khĕ ôh. Yuan ñu nao ƀơi čư̆, nao ƀơi ê, hyu ƀôn ƀan, đĭ dih xe tải, đa đĭ dih hoa mai, đa đĭ dih xe độ. Tơm ƀu kiăng ƀu mă ôh. Pơ ană Jrai ƀai ta lĕ, nao ƀơi hma kiăng mơ̆. Nao ƀơi čŏk ngui ƀôn anai ƀôn dih, thu čơkă abih ƀơi lăn klâo. Jing tơƀuh lăn tơlơi dih ƀơi. Pơ ñu hă Yuan ñu anŭn phă mơtâo mơtam hŏ, phă keo mơtam hŏ, sŭk lŏn mơtam hŏ, sĭ čuah mơtam hŏ. Abih yơh lŏn ala ta. Pơ ană Jrai ƀai ta hmâo ƀĕ. Plơi ih dŏ anai hiư̆m pă ană Jrai thâo sĭ mơ̆ thâo sĭ mơ̆ čuah. Kơ plơi kring ih dŏ. Tơmâo ană Jrai ƀai ka tơmâo tơm sĭ čuah, ka tơmâo tơm sĭ lŏn anŭn. Ka tơmâo tơm sĭ anŭn pơtâo. Tơl ta Yuan nao anai. Ñu hơi črŏp kơ ban trô lăn thung ñă anŭn. Kơ ban tơ lăn lĕ ñu lĕ ban đơ̆t ñu lĕ. Ñu čŏk klĕ tŭ kơ abih lŏn mŭk, lŏn mơ̆ng čư̆ tơ, tơlưh čư̆, tơlưh thung yơh. Lŏn anŭn ñu črŏp trô ñu lĕ ban đơ̆t ñu lĕ. Ñu dŏng tui sĭ lŏn. Ñu dŏng sĭ lŏn. Lŏn ala ta dŏng tŭ pơ ta dŏng sĭ lŏn ala dŏng. Samơ̆ ană Jrai ƀai ta čơngă yơh ƀĕ keo, čơngă yơh ƀĕ hring anŭn, ngă pơk sang anŭn thu čơkăn mă, phak prăk. Ƀôn sang pă mơ̆ lŏn prăk lĕ. Tơlơi anai yơh, tlih kơ ană ƀôn sang, tlih kơ ană plơi pla. Kơ mơnuih ƀôn lan. Yua tơlơi, ƀu hmâo lĕ, ƀu hmâo bằng chứng, hmâo abih bằng chứng ta. Tơlơi anŭn ta thâo pơhiăp, anŭn ta thâo tui, anŭn ta thâo lĕ. Pơ bằng chứng ta anŭn. Pơ krư̆ ƀing ta, yua tơlơi kơ ƀing đaŏ anai, ƀing đaŏ ta krư̆ lu mơ̆ ñu krư̆. Dŏ hĭ anai, ƀing krah, ƀing mă tơng, ƀing nao mă san hơi. Pơ lĕ, ƀing djai, ƀing mă hnui sar kla, sar hnui. Kâo thâo abih yơh tring kâo. Mă ƀing mă hnơ̆, ƀing mă đuaĭ. Kơ ƀuh plơi đôč anŭn. Kơ ƀuh plơi kơ gah tring kâo ƀơi anŭn. Kâo thâo abih yơh. Tơlơi anŭn. Anai tơlơi abih bang met wa khŏm tuan ta. Ta, yua tơlơi ƀiă ta pơhiăp anai, ƀiă pơhiăp ƀuah, ƀiă pơhiăp jam, ƀiă lĕ pơhiăp lĕ rơgơi kơhnâo, bruă ôh. Hrơi anai, ƀiă lĕ ta dơ̆ng anŭn, ƀiă tơlơi, ƀiă mục sư, ƀiă anŏ tông ta ôh. Anŏ lĕ anai čang kơ ñu hmâo pran jua, anŏ gum gôp, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, pap brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Dơ̆m ñu, tơlơi ñu, anŏ, ñu ngă anai mơ̆, ñu lĕ, đệ tử yua tôn giáo, tự do tín ngưỡng lĕ ñu lĕ. Ƀơi anăp arăng dih. Samơ̆ hĭ anai dŏ mơi lu dơ̆ng ană plơi pla ƀôn sang ta. Hră mơai ta mơ̆ mă hră. Bằng chứng ta mơ̆. Bằng chứng hră mơar kơ mơi pơ anai pơ dih mơi mơ̆. Mơi pơhiăp anai. Anŭn anŭn dơ̆ng kơ met wa khŏm tuan ta čar Mi čar Prang. Yua tăm brơi tăm dih ta lŭm ta pơhiăp. Pơhiăp anŭn tơlơi anai tơlơi djơ̆ đĕ. Ta mă tơlơi soh ta lui. Tơ ñu hơi pơhiăp ăt tơkai mơ̆ ta ăt lăp mơ̆ ta. Yua tơlơi ta thâo sư, ƀu thâo mơkra, ƀu thâo phak, ƀu thâo krư̆ ñu yơh. Brơi kơ ñu ƀu dih anŭn. Met anai, met khua anai, pô dih khua, pô dih khua anŭn. Brơi ñu hmâo pran jua sa ai răm bit, gum gôp, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap. Lăng wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi tơnap tlih, ruă tơnap hĭ anai anŭn. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi tlih tơnap. Yua tơlơi gơ̆ prăk, gơ̆ prăk, anŭn anŭn. Rơkâo ƀơi UN Liên Hợp Quốc, quốc tế ñu mơkra mơđing jing brơi mơgang ƀă. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo. Yua leh. Tơlơi anŭn. Yua anŭn met wa ih ƀuh leh kơ abih bang hơdră kơ ană ƀôn sang tui kâo pô dih. Kâo kiăng ană ƀôn sang ta đuaĭ wĕ mơ̆ng anih anŭn. Anăm dŏ hơdip ñu anŭn. Tơdah ih hơdip mơ̆ng ñu khă dah ih mơdrŏng hmâo prăk ha blan 2 tỉ, 3 tỉ ôh. 3 tỉ tơ mơ̆. Kơ tui yua. Ăt đuaĭ đač mơ̆. Lĕ ană tơbiă tương lai ană čô ih ƀu hmâo. Yua kơ ih ƀuh mơ̆ Yuan hơnai. Yuan lĕ kơ ñu hrăm hră ană rơgơi, ană thâo ñu, pơt kơt. Ñu dŏ mơ̆ pui ƀơ̆ng lŏn čar Việt Nam. Ñu mơ̆ dŏ, ñu khŏm đuaĭ mơ̆, ñu thâo lŏn čar Việt Nam mơ̆ dŏ yua. Ƀu hmâo tơlơi pơhiăp lơi mơ̆. Leh dơ̆ng tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi sĭ mơnia ƀu thâo đĭ piar ôh. Hơnai ih thâo ñu ngă kinh tế hơnai ană ƀôn sang ta, ană ƀôn sang ta Jrai hăng Yuan lĕ ñu phara. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu thâo sĭ mơnia, sang tơ̆ng ñu hlâo. Rơdêh hiam ih. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hiam Yuan, ƀu pơhiăp Yuan, ngồi ba, ngồi mát ăn bát vàng. Anŭn yơh mơi brơi ih lăng, tơlơi rup ƀơi tlôn anai ană ƀôn Jrai, ană ƀôn sang, Jrai pê ta. Anai ih ƀuh yơh. Anai, anai, ană ƀôn sang anai, anai. Anai pơk sang đăk ta. Kem pơk sang anai, anai, đưm đă ră hlâo ka hmâo Yuan rơnŭk tơ anai ih ƀuh mơ̆. Tơlơi thâo khăp mă, mơnuih ƀu hmâo tlĕ ôh. Sang kăn hmâo khua lơi, kơnơ̆ng hră mă hăng kê đôč. Ih ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng glai bui. Ƀu hmâo ngă war ôh. Rơmô kăn ngă war mơ̆. Rơnŭk anai mă mă. Samơ̆ truh rơnŭk Yuan anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Ih lăng rơnŭk anai, ƀuh yơh. Rơnŭk Yuan anai, ñu dŏ tai anai. Găn lan, găn dêh. Kiaŏ mă ană ƀôn sang, ƀôn sang plơi pla. Ih ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng lu ană plơi pla ta hơnai ƀuh tơlơi kơnăp, leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi, ƀing sơdai hơnai hyu bui ƀơ̆ng hơnai ƀuh yơh. Hmâo ih dêh đĭ. Yuan ih ƀuh mơ̆ ñu bui ƀơ̆ng tơ anai mơ̆, Yuan ñu phara yơh, Yuan. Bruă ngă thâo hmâo anai. Bruă ngă thâo hmâo. Mơtah mơtal găn ƀơi lan. Pư̆ lan găn mă dêh. Ƀing phung hơdeh. Đa nao pơ hma, đa nao pơ ring. Nao pơ hma lĕ, nao pơ hma. Mơ̆ lĕ pơtŏng găn mă mơ̆ ih ƀuh yơh. Tơlơi anai yơh, kơ ană ƀôn sang ta, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ană ƀôn sang Yuan lĕ kơ ñu phara ƀôn sang ta pô met wa. Anŭn ƀôn sang Yuan ih ƀuh yơh, kơ tơlơi hơdip ñu kiaŏ tơ arăng anai, ƀuh yơh. Tơlơi Yuan ñu bui ƀơ̆ng, tơ anai ƀôn sang ñu anai. Ih lăng, tơlơi mơ̆ng ñu iâu thủ đô biệt thự ñu pô. Lŏn sang ñu mơak. Anai Jrai pê ta hmâo mơ̆ kơ tơ anai. Yua anŭn anai Jrai pê ta ƀu hmâo ôh. Pap ñe met wa. Dua dơ̆ng kâo ƀuh ƀơi lŏn ala ta dih, lŏn tơm ngơ ta dih. Alo yơh. Mơ̆. Ih mơ̆ nao sŏ ačan, ih hiăp lă ačan ƀơi ta brơi ñu, nao lă, nao blŭ ai lă. Ačan kâo hmâo sŏ ñu lă yơh. Anai, ih pô sŏ mă wăn, ih mơ̆ brơi mă wăn pơhiăp ñu. Mă wăn, mă wăn kâo hmâo lă, mă wăn lă. Anai pô mă brơi anai. Ih tơ mă čư̆. Hă? Mă čư̆ ih tơ mă wăn, yua ih tơ Thanh. Ih Thanh hă? Ih Thanh hmâo, sŏ mă wă, mă wăn, tơ lă ñu. Kâo hlâo hmâo, kâo hmâo liu lă. Tơdah pô nao blŭ mă wăn, mă wăn lă, tơdah pô blŭ mă, ačan nao brơi anai. Ƀơi luật sư yơh lĕ, luật sư thâo lĕ lĕ. Găp mă čư̆ yơh yơh. Luật sư thâo či yơh. Luật sư thâo mơ̆, UN thâo lĕ mơ̆. Mơ̆ng. Kơ anai mơ̆ wăn glĕ yơh. Wăn ta glĕ, wăn. Pran anai ñu chắc chắn ñu glĕ wăn pran. Dua ñu glĕ yơh, dua lă dah mơ̆ng anai nao, nao lă blŭ hrŏm ta ñu. Kơ thâo ñu kiăng kơ prăk kơ. Anŭn yơh, kiăng prăk lah. Anŭn anai kơ mă anŭn, kơ blŭ mă anŭn, kơ pơhiăp kơ mă lĕ. Mă bum anŭn. Hă, gơ̆n thâo tình hình ƀơi, gơ̆n thâo tình hình ƀơi, mơhiăp kơ ñu dong, hă? Thâo tơña hiư̆m ƀơi. Thâo hiư̆m ƀơi, ƀơi, ƀơi. Kơ ƀiă, gơ̆n, kơ ƀiă anŭn kâo nao pơ ih mơ̆n. Kơ ƀiă. Anŭn hă, ƀơi. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi ruă ruê, ayŏng adơi, ruă ruê kơ yua tơña kơ bruă kiăng hiăp Thái. Yua anŭn anăm mơi ruă ruê anai kiăng tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta ih ƀuh laih. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo kiăng pơdrŏng ôh dêh. Kơnơ̆ng ta hơdip mă guah tlam đôč yơh, kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dega ta. Ih ƀuh ƀôn phŏng Yuan, ñu tơnê ñu. Ƀuh ƀôn anih ană ƀôn sang ñu mơ̆ng tơña Dega ta hơdip tui kơ mơi brơi laih, ih ƀuh rup anai, ta tơnê ñu. Kiăng ta lĕ hơ̆k mơak, tơlơi hơdip guah tlam đôč. Ƀu hmâo pơmĭn đĭ piar, ƀu thâo sĭ kyâo, ƀu thâo sĭ lŏn, ƀu thâo sĭ tlŏ pơtâo, ƀu thâo pư̆ kơnoh anai kơnoh adih ôh. Thâo sĭ ôh. Lăm hơdrơi bui ta ƀơ̆ng pih plơi. Hơdrơi mơnŭ pha kơnung djuai, hơdrơi bui hơdrơi rơmô ƀơ̆ng pih plơi yơh. Yua anŭn tơlơi khăp ană ƀôn sang ta prŏng pơmă. Yua anŭn mơi mơdah anai brơi kơ met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla brơi ta hơdơr glaĭ. Ơi yă phun gru đưm đă ră hlâo adih. Anŭn anai hơm gru anai tơlơi ơi yă ta ƀu hmâo wơr ôh sang, sang đê sang črê. Anŭn mơi brơi ih lăng gru sang đê đưm đă ră hlâo adih anai. Anai. Sang đê đưm đă ră hlâo adih anai met wa. Dŏ pơ čar Mi adih. Ăt arăng ƀu wơr mơ̆n, tui ñu kơdrăp đê. Kơdrăp Jrai. Ñu yua anai sang anai sang dlông oan anai. Sang dlông oan kơ ană čư̆ čan ta pă ta nao pă ta dŏ. Anai yơh tơlơi phong tục tập quán ta, Yuan rĕ. Tơlơi pơhiăp ană Jrai pê ta, met wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak ayŏng adơi ah, mơi ruai tlaih čun mơ̆ ƀiă, kơ tơlơi Yuan anai mơi hmâo bruă mơ̆n, kơ tơlơi ayŏng adơi ta iâu, kiăng anai tŭm sang anŏ ñu adih, hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip hăng čar Thái anai. Kiăng thâo pơñen kơ abih bang bruă hiư̆m pă. Anŭn ayŏng adơi mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hmâo mơnit mông tlam ƀiă dơ̆ng mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr tơlơi anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.